Arweinydd Artistig. Mae cwmni dawns cenedlaethol Cymru yn chwilio am arweinydd artistig creadigol, sydd â gweledigaeth gref ar gyfer dyfodol y cwmni dawns gyfoes sefydlog hwn. Ynghyd â'r prif weithredwr a'r uwch dîm rheoli, bydd y cyfarwyddwr artistig yn arwain y meddwl a'r cynllunio strategol ar gyfer y cwmni. Rydym yn ymroddedig i ddod yn sefydliad mwy cynhwysol, yn agored i syniadau ffres a ffyrdd newydd o weithredu. Gyda'n cynulleidfaoedd a'n cyfranogwyr wrth raidd ein meddwl. Mae arddull arwain gydweithredol a'r gallu i ymgysylltu â rhôl Cymru fel cwmni cenedlaethol Cymru yn hanfodol. Ynghyd ag angerdd i greu rhaglen sy'n gallu ysbrydoli cynulleidfaoedd a chyfranogwyr, mae hon yn swydd barhaol lawn amser wedi'i lleoli yng Nghaerdydd. Cyflog yn oddeutu 50,000 y flwyddyn yn ddibynnol ar brofiad. Mae cyfiawnder cymdeithasol, cydwyddoldeb a thegwch wrth raidd holl weithgareddau Cymru. Rydym yn ymroddedig i sicrhau bod bawb yng Nghymru yn cael cyfle cyfartal i gael mynediad at ddawns. Bydd Cymru yn sicrhau nad oes neb yn cael ei drin yn llai ffafriol, oherwydd bod ganddo nodwedd warchodedig. Rydym yn annog ceisiadau yn arbennig gan bobl sydd heb gynrychiolaeth ddigonol yn y sector dawns, a chan y rhai sy'n profi gwahaniaethu oherwydd hil, hunaniaeth rhywedd, cyfeiriadaeth rhywiol, statws priodasol, crefydd, cenedligrwydd, tarddiad ethnig, anabledd neu oedran. Rydym yn ymroddedig i gwrdd â goffynion mynediad. Rhowch wybod beth sydd eich angen arnoch. Am ragor o wybodaeth a phecyn ymgeisio mewn amrywiol fformatau, ewch i'n gwefan ndcy.co.uk/cy/en/about/jobs. Mae croeso i geisiadau gan ymgeiswyr blaenorol. Y dyddiad cau ar gyfer ceisiadau yw 10 o gloch y bore, dydd Mawrth, y 7 mis Ebrill 2021. Cofrestredig fel cwmni cyfyngedig yng Nghymru a Lloegr, rhif 1672419. Elusen cofrestredig yng Nghymru a Lloegr, rhif 326 227.